lagi nempang katanya sudah. Siap goyang ya, siap goyang. Iya, jangan sawer aja tapi nggak goyang, aduh. Pindah tempat lagi malam ini. Apa lagi Bu? Lagu apa? Lagu apa? Rungkat dah, rungkat. Rungkat. Rung. Suka-suka untuk pengantin. Bun, maunya taruh di depan sini nah ya. Ada itunya nah. Asli Kiki goyang banget. Ya bisa. Mending minyak wangi. Manda tapi Manda. Jelek pakai itu ya. Jelek pakai itu. Terlalu dama. Iya. Ganti ini berarti. Apa? Lari ganti. Ini jatuh nih. Tahu dia Pak De, lari ganti ini. Ini apa? Sini deh, sini. Enggak di situ aja lah. Ya taruh dulu sampai aja di tas. Itu maunya kayak gini nah, ya. Kayak apa ya? Double. Ada tisu. Taruh di tas dulu Ki. Tenda jatuh Ki. Orang joget. Ayo goyang. Oh, mau ikan dalam kolam. Pengantinnya request ikan dalam Jama. kolam. Lagu kebangsaan Ayo Nenek Gemoy. Asik, ambil lagu dulu Nenek Gemoy. Ambil nada. Iya, biasanya nada asli ini turun sedikit karena nenek lagi suara kurang fit ya. Tapi yang penting Kiki goyangannya malam ini mantap. Iya, dikasih tembang cantik ya. Lagu wajib kita ini permintaan kedua mempelai. Oh iya. Yang nikah siapa? Yang nikah anaknya tim suksesnya Kak Cipe, Kak Masnya. Ayam. Bunda kok gak ikut tanyanya sih? Bunda loh, gak pegang mic.